Mi cɔal i̱ High West, High West ci nɛy läthdɛ pa̱t. Kɛ mi ci wee läth jɛ, mi ci wee liɛc ro̱o̱dun ɛn la wee a thia̱a̱n ni käm ni raar cikɛ kɛn High West ni tëë kɔn duɔ̱ɔ̱r yɛ ku riɛr riɛr i̱ di̱i̱t. An duɔ̱ɔ̱r lɛ wun ɛmɛ i̱ jiac ɣöö bɛ lɛl yɛ lat ɛ a puɔ̱m ɔ cikɛ loc rɛy kɛ cikɛ bä raar ɛ gɔaa ba lɛl i̱ duɔ̱ɔ̱r. Gäyni wi̱du. Okay? Bi nyɔk guɛɛri ɛ raar rɔɔd mɔ ɛ gɛmiɛth mi comfortable. Jɔal i̱ pre-side. Yɛn tëëk raan te nath mɛ la̱rä ji̱. Ala ɣöö cuarɛ rɔɔdun jakä gak. Technology cɛ wä too far. Mi ŋäc ni rɔɔdu yourself ɣöö nɔmɔ ken yɛ lat yɛn ca lat i̱ ciɛ lat ca AI ni wä yɛn buɔl kɛ ŋuni kɛ ŋuni pin ni biɛtu ŋäc ni jɛ ɣöö ɛ ji̱ ni jɛn ji̱n ram mi ŋäc rɔɔdu ni wän kɛ ken yɛ lɛ. Okay. A kɔn cɛ moc kɛ gak ni kɛ AI. Kɔn duɔɔrɛ mi cin gak kɛ na kɛ gak di̱i̱t an ci AI cɛ involve. That is what I see. Guey na nɔŋ cɛ guey jɛ niɛm ta bit dädä. Kɛ cɛ na moc kɛ gak mi reet mi reet mi reet. Ba iwä mat kɛ ŋuɛn. Hey, duɔr nyɛ ŋuɛn nin duɔr ca nɛnɛ. Ca kɛ lɛ ciɛ mat kɛ kɛn ɛ ŋuɛn duɔr ŋän tekɛ mi wäkɛ thilɛ duɔr. Ji̱n ciɛ ŋuɛn mɛ yuɔr ɔr moc gak bi AI na. Before your time bɛ moc kɛ zikit. Okay. A jɛn na dɔŋ tɔ AI bä deri ciöt ran deri yɛ no̱o̱ŋ nhial and then deri rɔɔdu moc kɛ ram mi deri ciöt kiɛn deri kɛ mat dee a tɛm mi deri gɔt dee AI wä dhieth thi̱n mi cɛ wä puɔth yɔ deri ŋa̱cni wä tɛm mi tin mi a lar ji̱. Tɛmɛ AI rep kɛ mɛn a gɔaa naath. Thilɛ mi wäk leth ni ciöt kä min go̱o̱ri. And then bi AI bi involve bɛ gɔ̱a̱r ji̱ kɛɛliw. Täämɛ kɔn diaal i̱ kɔn i̱ däk rini. Palɛ gɔ̱a̱r mɛ cuali ɣöö i̱di gɔ̱a̱r AI mɛ te ram bi min lät bi lɛ kui̱. Kɛ ɣöö thiec ni yɛ AI bɛ lät kä ji̱ bi yɛ kɔm mi kɔm bi kä mi kɔn yɛ kä computer. Ɛn täämɛ ni ɛn ɛ i̱ bi wä kä uni kɛ kɛn this year. Cikɛ bi wä jiɛny kä uni ni kiɛn kɛ ba la thiec kɛ ni AI ɣöö AI, what can I do for this? Nɛy diaal bikɛ graduate diaal liŋ kɛ jɛn AI mɛ. Lakin lɛl ni jɛ mäth. Okay. Ciɛ mi bi na ni ɣöö bi na bɛ gaa. Ŋa̱cni jɛ ɣöö technology cɛ wä nhial. Okay, gua̱a̱m ya ben i̱ wa cɔm ni bi lät ni robot ni thi̱n. Okay, problem ɛ jɛn ɣöö wi̱cdɛ kulɛ leth. Ɛn puɔ̱nydɛ robot. Bɛ yɛ ba na juɔc kɛn kä cɔm ni. Kɛ mi cɛ te mi cɛ lo̱k. Cɛ te mi cɛ lo̱k. Bɛ i̱ juɔc kä cɔm mi dɔ̱ŋ cɛ i̱ go̱r ɣöö nɛnɛ jɛn. Bi kɔk. Nɔmɔ mi cia wä guiy yɛn ɛ tämɛ thɛkɛ thɔr biɛl tia tuɔɔk ni tia lat kɛni. Thɔr biɛl tɔr gɛr kärɔ kärɔ. Bi wee ciöl ro̱o̱d wu bä bi nɛn ni thɔr biɛl mi cɛ wee luith thok ba thɛl ram te rɛydɛ. A guɔ gak ji̱ dee rɔ rɔ kuɛl a kueth nhial kä yor rɔɔd piny. Kɔ you don't even know wä bi rek de teni kä. Kä kui̱ ni ŋuan na nɔŋ bɛ inaŋ thini ji̱ lɛ lɔ bath wi̱cdɛ lɛ wä nyuɔn kɔ jɛn a computer. Ji̱ wɛ gɛr yiër. Ala wä tɔrɔ kɛ ti bi tuɔk kɛn diaal. Go̱n ni yɛ wä kɔn banɛ pa̱a̱r ta̱a̱dɛ ala wä technology mɛ naŋ ka wa̱i̱ na thi̱n. Bɛ jɛ. Ani cia nɛn thaar wä cɛ lat. Ca nɔn wä nɛnɛ dee gari dee kɛ täth ca nɛy del nä gɛ ruën mi di̱i̱t. Ɛn ɛn kɛ dam bɛy bɛy mi bi na wiee dee kɛ täth kɛ ŋa̱t kɛ la plastic kɛ diaal dee kɛ po̱o̱ yiey. Ɛn ɛn te ram ɛ dun la wä naŋ. Ɛn ɛn nɔmɔ mi cia wä ku yɛn ɛ jɛn technology lakin cuan yɛn naŋ kɛ community da la wä. Ɛ mi bi kɔn rɔ̱dan bɛ jakä gak kɛ jɛ. Naŋ ni jɛ math ŋa̱cni jɛ ɣöö that is the way the technology work. Ciɛ wa puɔl ciɛ puɔl an ɛ technology. Ɛ jɛn na dɔŋ ci bɔl. Gɔnɛ jɛ ɣöö yɛn gat ŋäc yɛn computer. Cuarɛ ca la luɔy ni kɛ cäŋ ca lat ɛ ɣöö ŋa kɛnɛ ŋa tekɛ kɛɛl. Ɛnɔnɔ ŋa kɛnɛ ŋa tekɛ kɛɛl ji̱n mi ken wä tuar yɛn ɛ PG kä Warap. Ɛ ken tit tit PG ɛ ken yɛ käp. Cu ro̱o̱du ku ca bo̱tha kɔn PG bɛ guiy ɣöö guli jɛ nhɔlɔŋ. Mi wi̱i̱ title mi wi̱i̱ kɔ ji̱ raan mi ruac nak kɛ ciötdu ni cia i̱ ŋa ɣöö ŋa ɣöö ŋa ɣöö ŋäni ŋä yɛn ɛ cɛ wi̱i̱ ni ram. Mi wä kɔn ka agik. Ɛn ni ram mi kua ciötdɛ kɛn ni ciaŋ tëëkɛ mi lätdɛ mi ley ɛna. Mi ram mi pɛl la yuar rial ɛn rɔɔdɛ kä bɛ jan i̱ nyin kɛ kä wä kɛ wä. Cɛ bi lɛ liɛɛc kɛ juak juak. Ɛmu mo̱o̱r ram mi dɔ̱ŋ te yiey ti yuat yuat ti la käp duɔr thiek. Bɛ yo̱ naŋ ala ko̱r mi di̱i̱t mi dɔ̱ŋ niɛm puɔ̱nyni derɛ moc kɛ zikit. Mo̱o̱r ram mi la käp ŋuani easy bɛ yo̱ la rɔ la cua tɛŋ ni sudɛ. Bɛ tɛŋ ni sudɛ bɛ wee yɛ. Kan i̱ yo̱ biaŋ kɛ 24/7. A gua̱a̱k ku yɛn ti ruac tɛ tuac ni telephone dɛ yɛ dɔ̱ŋ tɛ ŋa̱rä kɛ remote dɛ mi ŋa̱rä kɛ yɛ la wee yɛ jɔk dɛ kan thier. Do̱lɛ ni yɛ dha̱a̱t tuk kɛ wee thilɛ time cɛ kɛ liŋ kä cɛ kɛ lɛ lɔcdɛ. Kɛ ji̱n min dɔ̱ŋ ti gui̱dɛ tämɛ yɛn ɛ diaal kɛ yɛ ŋa̱t. Tɛkɛ ram mi dee gaa kɛ mi kenɛ nɛn kɛ waŋdɛ kɛ kenɛ liŋ kɛ ji̱thɛ. Mɛri jɛ luɔc ŋä yes i̱ dee raan gak kɛ mi ken liŋ. Ciɛ mi ken nɛn tin gak kɛ ɛ mi nɛn. Tin gak kɛ ɛ mi ci liŋ. Mi ken nɛn kä ken liŋ. Dit gak ci ri kɛ ji̱n mi kui̱ ram mi ci ŋäc. Ɛ kui̱ ti kɔn la lät ɛ ram mɔ ji̱n dit gak kɛ jɛ. Dɔ̱ŋ wi̱i̱ rom ni yɛn kɛ jɛn one day mɔ ŋän dit dee yɛl ɛ wä guiy ni rɔ guiy ji̱ kä guiy jɛ. Okay. Mi nɛn ram mi gak na kɛ jɛ ŋak tɛnɛ ay ŋak tɛnɛ na jɛ ni gɔaa wä ram mɔ. Tɛkɛ ti gɔw ti lɛ di ti go̱o̱r kɛ kɛn i̱ tial tɔ. Thilɛ guam mi ji̱ kɛ jɛ thin bɛ kɛ kulɛ moc kɛ dhi gin mi te rɛydɛ kɛ hatred kɛ nyir. Mi ca wä kua rɔ̱diɛn rin buɔl bi na nɛn guɛy kɛ ji̱ jiäk for no reason kin mi ni ɛn dhɔran. Cäŋ ni ca dhɔran kin ni mi kac kɛ lɛc kutiri. Ɛnɔnɔ kin mi jal kɛl kɛ raan thil mi ŋi̱i̱c kä jɛ ram kä thil mi ŋi̱i̱c kä jɛ. Wä yɛ rom ni wi̱c kuëër yɛ kɛ dhɔl lat kɛ yɔl. Ɛ liɛŋä kä gua̱l lɛ rial ba̱ny ciɛ dee dhɔt kɛ ŋuan guɔ̱rku. Kan mɛ tɔ̱ɔ̱c duëël wä kɔn rom ni wi̱c kuëër yɛ dhɔl lat kɛ yɔl. I̱ yɔ bia wä däk piny ni wi̱c kuëër yɛ wi̱ni bi wä ni dhɔr bɛ luny ni ciɛ nɛ mɛ rom yɛ cian. Ɛnɔnɔ ɛ jɛn na nɔŋ ci nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ca kɛ la naŋ kɛ la ti dit diɛl kɛn tɔ̱tɔ̱. Cakɛ la naŋ kɛ la i̱ cun ti dit. Cɛ ri kɛ cɛ dee gak kɛ ram kɛl i̱ dee wee mi ca mat kä community lo. Ram a tekɛ carɛ tekɛ internet mi ruac kɛ jɛ tekɛ wi̱dɛ mi la dee nyin. Ɛnɔnɔ thilɛ mi dee ŋä naŋ kä community ni kɛ diaal ɛn ya rɔ̱diɛn mat kɛ dhieec dee guiy ɣöö kɛ nɛy tɔ̱ kɛ nɛy ti cɛ wee influence kɛ. Okay. Thilɛ kɛ riɛk kɛ ŋäni wän bat kɛ ɣöö bi nyiman jiɛn kɛ kulɛ ŋa̱c i̱ tɛɛkɛ naath kɔɔrɛ la nɛy ti kɔn la nhɔakɛ ni ɣɔr i̱ tha̱a̱ŋkiɛn la ka boy. Mi nɛɛni ram mi moc rɔɔdɛ kɛ ko̱m ko̱m kɛ naath i̱ ba kulɛ ɣɔar ba ko̱ri kɛ tɛɛr anan bɛ rɔ kulɛ wɛɛ lɛl kɛ piny i̱ wɛɛ maar kɛ naath kä naath nyieny kɛ kui̱dini ram ram teti. A kɛn nɛy tin kɔn la cɔal kɛ kawai kɛ nɛy ti devil. Kɛ cɛytani. Cikɛ nɛy ti ŋa̱c kɛ Kuoth kɛ nɛy ti. Mi cikɛ jiɛ ciɛ läänɛ ciɛ ŋa̱c ɣöö ram mɔ yiey tɔ tekɛ jɛ. Kuat dɔl ni yɛ cäŋ bɛ bä lan ruacdu. Bi guiy ni bi dɔl yɛ mi go̱o̱rɛ ni like kɛ go̱o̱rɛ ni bieu bi ku ja rem ni bieu kɛ dhatu bi ku ja ciɛɛr. Kɛ ba kulɛ wä liŋ. Kɛ ŋi̱i̱c jiɛ ɣöö ɛ jɛn na nɔŋ bi lɔcdɛ jakä tɛth. Kä dɔ̱ŋ ɛ jɛn na nɔŋ bi lacdɛ lɛ naŋ nhiam ɣöö gäŋ ɛ rɔɔdɛ kɛ naath. Kɛ jɛn dualɛ ɣöö bɛ raan peth. Cɛ ruac cɛ iluäŋ kä cɛ ko̱r cɛ iluäŋ. Bɛ kulɛ wä go̱r kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Bɛ kulɛ wä go̱r kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ɛnɔ la wä min lätdɛ ɛ guäär kɛ telephone kɛnɛ wä bɛ ruac kɛ piny. Thilɛ direct communication kɛ wä jɛn. Anyway, dualɛ. Kɛ bɛ i̱ peth bɛ la̱r ji̱ ɣöö nɛmɛ la lɛl i̱ jiäkɛ. Ɛnɔnɔ kä cɛ i̱ go̱r bɛ i̱ ɣɔn la ŋäc ni ɣöö mi cɛ wee cuŋ nhiam duɔl ɣöö peth ji̱ lät ji̱ mi naan in cɛ lo̱k. Ɛnɔ la cär mi dee riɛn ŋot kui̱ jɛ ɣöö dɔ̱ŋ bi ruec jɔn yɔ, okay, kä sorry go̱r kan ŋa̱c ni jɛ nɔmɔ. Ɛn ɣöö dɔ̱ŋ i̱ jɛn i̱ dit lo̱k ŋa. Ɛnɔ la ɣɔn rɔ̱dan. Ɛŋ ram mi a wit. Ram mi a wit. La go̱r yɛ ɣɔn ɛnɛ. Bia ɣɔn malɛ dämaarɛ wi̱i̱ yuaar rut. Wi̱i̱ yuaar ruɔr ram baaŋ. Nya wuɔr wɛ a tɛk kɛ green tɔ la cio, green tɔ la cio mi ken yɛ polo. Deri yɛ kula ŋäc yi di ɣöö ci nya wur cɛ ben. Nya wur nɛy diaal. Wala green tɔ la cio ci ba green tɔ la cio mi cia polo dee cia pal. Cia pal ka wa̱i̱ ni kɛn cie ma dɔɔni kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ɛnɔnɔ, do you think dee yɛn ɛnɛ cia wä i̱ gua̱a̱ni ni la competition i̱ di̱i̱t an kä green tɔ la cio ŋäc yɛn ɣöö cɛ wur. Bɛ bɛ kuɛn, bɛ bɛ kuɛn, bɛ yuɔr yɛrɛ jɔm. Puɔ̱nynɛ nyam ɛ bä yiem bo̱o̱th. Bɛ yuɔr yɛrɛ jɔm and then bia lɔ kuer kɛ yɛ bɛ jiɛɛn. Bɛ wä rɛy lɛni kɛ tin te thi̱n ɛ jɛn yuɔth ɛ yuɔth ɛ green tɔ la cio ni mëë lɛp ɛ. Ŋa̱cɛ jɛ wee kɛn ɛ diɛ bä lɛ wä guiy bä guiy ciöw ni nɛn ti kɔ̱kiɛn. Bä lɛ wä ruac bä guiy ciöw nɛn ti kɔ̱kiɛn. Cɛ bä guiy ni ɛn green tɔ la ciöw i̱ jɛn very important. No. Lɛny kɛ jɛ pec ti kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n ti ram kɛ idea ni kɛ. Idea ni kɛ cä kɛ dee guiy la wä gɔw kɛ dee kɛ guiy nɛy ti kɔ̱ŋ gɔw kɛ ŋän bä rɔɔdɛ guiy kɛ kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn too. That is life. Ci kɔn thiɛ connection, ha? Ni ciöw ni kɔn ci kɔn kɛ polo. Ha, cä biɛw kä, cä kɛ dee wä, cä ŋa dee polo kɛ wä dee rɛ biɛw ni kɛn a ŋän kɛn ji̱ ciöw ni diaal thil ram mɛ ka̱n tueny polo kɛn diaal. Amu muɔr ram mi kuecä ni ciöt pecädɛ. Kɛnɛ mi cɛ ca go̱o̱ri ŋäc cɛ ŋa bɛn kä pecdɛ. Okay, cä pecdɛ cä bulɛ nɛ. Cä rɔ bulɛ both a bä kɛ cɛ ŋa bɛn kä pecdɛ. Ɛmɛni pec ti kɔn la pec ti la cɔl i̱ TikTok. Mi cä ram mi te pec mi la ruac mi anɛn bä polo kɔ bä lɛ wä liɛŋ. Kɛ ruac mi la rep kɛ bi rɔɔdu lɛ wä rep kä nɛy ti kɔ̱kiɛn. Kɔ tɛkɛ super smart people ti ta̱a̱ around the world. Kä thuk diaal ŋän thok kinyɛ mi luluin mi tɔt ŋa̱cɛ jɛ. Okay? Thok nuɔ̱ɔ̱ri mi di̱i̱t ŋa̱cɛ jɛ. Thok a wa̱i̱ni ŋa̱c jɛ. Kɛn thok diaal ɛ bä mi no̱o̱ŋ kɛ thok Kinyɛ bɛl tɛm bä wä dɔr. Kɛ ɣöö tekɛ kɛ wi̱cdiɛn tu. Kä tekɛ kɛ language diɛn mi lat kɛ ŋɔa. Amɛni ci ram mɔ mi ŋäc Arabi. Ŋän kuɛ Arabi, but I have to learn. I need to learn Arabic. I know few word kɛ Arabi. La tëë ti la dɔalä kä cio̱o̱k Nyabänä. Nyabänä, thank you, Nyabɔrca. Ɛ ji̱n politician mi di̱i̱t nyamɛ. Thuni kɛ Arabi gura. Ɛ? Wer kɛ wä nhiam nyɛ mi gɔaa. Lɛ di lan mi di̱i̱t. Gal a luɔth yɛn ba kä cä wee ciɛ ma ree commitment mi di̱i̱t mi tëë ri nɔmɔ tëë Nyaguar. Ŋän bä wä guiy, bä wä guiy cɛ ŋɔaŋ ɛ Arab mi lui̱t lui̱t mi tɔɔt cä ŋa̱c kɔɔr nyam mi tɔɔt mɛ. Kɛ run dan diɔ̱k ti a ben mi wee wä kɛn ciɛ päl in ciö bi la ŋot ruac thi̱n. Ŋän puɔ̱nydä bä wee yap kɛ Arab. Kä ŋän ta̱a̱ kɛ mäc kɛ lät kɛ Arab Jubɛ. Arab Jubɛ cä yɛ go̱o̱r, go̱o̱r ni Arab Juɔ. Arab min go̱o̱r kɛ ni kɛ duɔl Arabia, ɛ jɛn Arab mi go̱o̱r. Min dee kulɛ to̱o̱r ruac kɛ ɣöö ji̱ raan mi kui̱ duɔ̱ɔ̱r. Cu yɛ to̱o̱k kɛ mi thap thap mi ci mɔ jɛn. Ciɛ bi liŋ. Buɔt ni rɔɔdu kä min di̱i̱t. Tämɛ ŋä la buɔt ni rɔɔdä kä min di̱i̱t te Nyabänä la min te rɛydɛ kɛ duŋ Egypt. Kɛ min te rɛydɛ kɛ duŋ Khartoum. Ɛ jɛn Arab ni mi go̱o̱r liɛŋdɛ. Cu kedi kɛ ɛn na ɛn tekɛ Jubɛ cä go̱o̱r liɛŋdɛ. Cä go̱o̱r liɛŋdɛ kedi kɛ mɔ. Go̱o̱r ni Arab min cual Arab pa̱ny. Malɛ mi gɔaa biɛl nhial. Yeah, cä inɛr kɛ malɛ. Cä inɛr kɛ malɛ yɛn i̱ diaal a nɛr yɛn a green tɔlɛ cɛ wee gua̱a̱r malɛ. Cä inɛr kɛ malɛ yɛn diaal. Yɛn diaal kuɛ ŋɔ polo. Ciɛ malɛ wee gua̱a̱r. Ɛmɛ dee yɛn a ku lo̱o̱ wee bia na ku polo. Dee yɛn na ku a guiy kä Facebook di̱t leŋu. Kä tämɛ ɛn Facebook. Pay ji̱ kɛ followers. Liɛŋɛ ti pay Facebook kɛ na. Kɛ ŋäni mɛni ji̱n ram mi kɛ lɛp bä. I want you ji̱n bi lɛp. Okay? Facebook ɛ pay ji̱ kɛ nɛy ti kɔn kuɔ i̱ biɛw. Facebook pay ji̱ kɛ nɛy ti tueny ji̱ like. Facebook pay ji̱ kɛ nɛy ti kɔn kuɔ i̱ follow. Jiɔ yɛ yɛn ɛ yɛn kɔ ti thap thap ti ti ya wuɔthkun yɔt ti cuarɛ lɛ diɛth. Lakin kuɛ ma cieŋ kuɛ follow. Ma cieŋ kuɛ follow kä YouTube, ma cieŋ kuɛ follow kä Facebook dɛ. Ɛ yio̱w ɛ kɛ jiäkä kɛ ɣöö ma cieŋ ram mi tɛm mi yɛ tok tɛkɛ business dɛ mi duŋ ti na lɛlɛ la cɔp dɛ mi nan bɛ yio̱w lɛl lä mi di̱i̱t. Bɛ bi kɔn yio̱w ŋa̱c ɛ ɣöö ɛ jɛn gua̱a̱th ɛ dan ɛ ci kɔn la dan lät kä thi̱n kɔn ŋu la pel kɔn kä ti lät kɔn. Kɔn ti mi ŋän ciaŋ ɛ lɛ support kɔn ɛ ga̱a̱c bol cia nɛy guiy la ɣöö cio̱o̱k ni kɔ kɛ thap thap kɛ ɣöö kɛ kɛn dee kɔn ɛ kɛ to̱o̱ cio̱o̱k ni cia nɛy guiy la ɣöö gul nɛy la ni pi̱th mi thil guut. Cɛ nɛy ni Riek Machar cia kɔ pi̱em ni piny kɛ ɣöö thilɛ mi naŋ nɛy ɛ serious. Kɛn ti diaal ɛ naŋ kɛ serious tɔ kua na bɛ yɔ̱a̱p tɔ kua gueeni bɛ gat tɔ ku ŋu bi tëëdi ku na rɔ̱diɛn bɛ no̱o̱m piny kɛ nothing ɔ. Ey, ci nɛy kɛ liŋ. Lat ni niɛn duun mi yi go̱r ɛ ɣöö bi lat. Ɛ jɛn na dɔ̱ŋ dee la̱r yɛ. Ala community lɛn ɛ nyin balaŋä lɛ no̱o̱ŋ. Ai, lɛn ɛ nyin rɛw lɛ no̱o̱ŋ. Lɛn ɛ ma̱a̱ ma̱a̱ri lɛ no̱o̱ŋ. Lɛn ɛ lel lɛ no̱o̱ŋ. Lɛn ɛ thon ti gɔw lɛ no̱o̱ŋ. Wec gua̱a̱r ciɛ ma̱a̱ri. Lɛn ɛ gak lɛ ka̱p cuɔ̱ŋ ciɛ ma̱a̱ri bi gat kɔn tekɛ mentality gak. Yec, ɛ mi tëëdi. Gat mi ɛ wee lɛp ɛ social media bɛ wee nɛn ni na gak ni na ciɛ ma̱a̱ri lɛn ɛ gak lɛ ka̱p cuɔ̱ŋ wec gua̱a̱r. Lanɛ ruac Kuɔth mi ti ley in buɔl. Ɛn tämɛ ni cieŋ ɛ danɛ ca lɛ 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 yɛ ni cieŋ ɛ ca päl. Ci wä thil jiɛ ruac Kuɔth ti thuɔ̱k ti nööŋ ruac Kuɔth. Mëë ca bä päät kä dɔɔr, ca bä päät kä dɔɔr ɛ ŋa̱th ɛ pa yi̱. Ɛn tämɛ ci ram loc ni thar gɔalɛ. Cia wa̱ny ɛn ɛmɔ. Ɛn tämɛ buɔl dee diaal yɛ kɔn dee a nööŋ tämɛ gua̱a̱r kɔn kuɛ gɔɔydɛ lɛ nɛ. Ŋa̱n mëë ɛ wä gua̱a̱r kuën cieŋ ɛ kɛ on Saturday ci wä. Ɛ ŋa̱n MC kä I'm very happy. Kɛ ni nɛ danɛ nɛn a gaat tin kɔn la guar nyiet min kukul nyuur tɛth lɔcdiɛn kɛ kuɛn kɛ nyimandiɛn. Ŋän my prayer kɛ lɔcdä. Ca Kuoth ca jiök guandɔŋ kɛ kuɛn kɛ rɔ̱diɛn jiäk kɛ cɔw. A rɔ̱ nhɔakɛ kɛ kɛn dhɔlkiɛn tiɛn ti̱ti̱. Kuoth Nhial ɛ lɔ wä lɔc dhɔli kɛ ɣöö nyier go̱o̱r kɛ cɔwä. Wuni kɛn kɔn a ci pel bi 52. Ɔn biɛl Nhial i̱ cikɛ gak. Gɔaa ri ɣöö biɛ gɔ̱r yɛ ji̱n ɣöö ŋäni ɛn bi 52. Bä kulɛ ŋa̱c ɛ ɣöö jɛn ji̱n biɛl ɛ ŋa̱c ɛ. Kɛ ɣöö wa i̱ cɔl i̱ bi 52 kä dɔ̱ŋ tɛkɛ biɛl Nhial mi dɔ̱ŋ mi te somewhere yɛ bulɛ. Ɛn i̱ welcome ni Green Tɔl ɛ ciök Garmar. Nɔmɔ ŋän dɔ̱ŋ dee la̱r yɛ. Yɛn dholi dholi. Nyal ɛmɛ la kuɛn kɛn jɛ. Mi ciɛ lar i̱ yes. Kuan lät i̱ bi kɔn kuɛn. Bi lɔcdä yo̱o̱ tɛth kɔn nyɛ man i̱ nyal. Kɔn man i̱ kɛ ŋa̱t. Bi lɔcdä yo̱o̱ tɛth. Bakɛ jɛ cu ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ ci nyaatda cɛ te kuɛn. Nyier go̱r kɛ dee kɛ kuɛn. Yɛn cia pel kɛ kuɛn. Liɛŋɛ rɔ̱dun kɛ language dun. Yuɔpɛ rɔ̱dun, luɔthɛ rɔ̱. Latdɛ rɔ̱dun kä yio̱w, bia rɔ̱dun kuɛn. That is life. Okay. Ci lɔcda tɛth ɛlɔ̱ŋ gaat mɛ yi kɛ nyuur. A rɔɔdiɛn moc kɛ lawni kɛ luɔtkiɛn kiɛ rɛy lawnikiɛn. Cikɛ ben nyuur. Kunɛ wi̱diɛn yɔt kɛ thoŋ Nuɔ̱ɔ̱ri mi thok guut. Cɛ wä hee ci gaat cuuc bɛ. Ko̱o̱mɛ dee gaat kulɛ cuuc ni wäl mi cɔal i̱ ɣöö nɛnɛ maarɛ Nuäär kä gua̱a̱rɛ Nuäär kä kuecä thoŋ Nuäärä. Gat mɔ kuay lɛ dap nikä. Nyiri kɔ ala thok mɛ ruac kɛ nɛyɛ gaat min bä la̱r yɛ ŋän cä wi̱c na yɔt kɛ jɛ cäŋ guamɛ. Cä na jiö ciɛ maarɛ dhɔrä ciɛ class. Okay, my home ciɛ class. Ji̱n in thok ruac kɛ ŋä mi ciɛ liŋ cäŋ ni puɔ̱ny pi̱n ti ca̱r in na in nɔŋ bi mal. Cikɛ bi jiäk kɛ thok dɔ̱. Okay, bikɛ jiäk kɛ thok Nuäärä mi naan ruac kɛ ŋä rɛy duëël ɛ guamɛ. Yɔ mi wä kɔn wä rɛy duëël ikun yɛn ka wa̱a̱yni ti ca̱r. Ɣɔn bä thok ruac kɛ yɛn dhɔrun bä lɛ wä liŋ. Mi ŋuɔ̱n na tetdä. Ɛŋu na ciendä? Ɛn thok jiääk mɛ ca go̱o̱rɛ kualɛ wä nhɔni buɔ̱ny ji̱w, kualɛ wä nhɔni thok Chinese, Chinese ɛ leŋu dee leny na. Kualɛ wä nhɔ gaat kɔn ti cɛ lɔc ciɛ ma gaat ca kɛ daap nɛy ti cɔal kɔn puc. Kɛ dee kɔn ni kɛ thuɔ̱ɔ̱dɛ mi di̱i̱t kɛ kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri lo̱k kɔn duundan. Nhök kɔn nyin nɛn ti kɔŋ. Täämɛ ci gaat kɔn kac thi̱n, gaat kɔn kɛn kɛ a kɛt ka wa̱i̱ni mi ci gat wee ruacɛ. Täämɛ ci raan wee lär ŋä riet ɛ cɛ lɛ bɛ kɔat bä jiö mi la̱rä ji̱. Ciɛ second language ɛ English. Okay? Kä ciɛ third. Ɛni number 5. Ta̱a̱ kɛ thuk ti kɔ̱kiɛn ti ca kɔn ŋa̱c before. Thuk kɛ wa̱i̱ni mi naan bä la̱r ji̱. La̱r in lɛpdu kɛ ɣöö bä yi ku liŋ. Bä ku la understand what are you talking about. Okay? Cu ɣöö biɛ lɛl in ruac ji̱ la ɣöö cär mi ti ji̱ ɣöö kɛ mi ci wi̱cdu luɔth in ɣöö ca dämɛ liŋ mɛn cäŋ ka. Biɛ la̱t mi clear ɛ guiy waŋdu tu. Ca guiy, huh, you know. You know what? Ɛ liŋ dee ŋa̱c ɛ kä ku kɔl ɛ kuɛn i̱. Ha? Jiɔ ji̱ bä ɣöö mi kuën ŋä duɔ̱ɔ̱r ca ɛ kuɛn thok kɛ wa̱i̱ni mi a liŋ. Kuɛn nɛ kɛ mi bä kulɛ liŋ bi ŋä kulɛ handle. Problem in ti nothing. Kɛ mi ci wee ler ŋä duɔ̱ɔ̱r mi nhɔwi. Bɛ i̱ jiɔ kuɛɛk bɛ lɛ ni kɛ thok Nuäärä mi go̱o̱r ɣöö bä ka̱m ji̱. Mi wi̱i̱ kuën ŋä yɔk kɛ thok Nuäärä te ŋän mama la ɣöö ŋän i̱ go̱o̱r inɛ mɛ bä ka̱m ji̱ ɛ cäŋ. Ɛ cäŋ ani tuɔŋ nyaŋ dee wä ka̱m ji̱ ni yiɛɛr ɛ biɛ bɛ käm ni kɛ te dumi jɛn go̱o̱r. Mi ci kuën ŋä kɛ thok Nuäärä mi gɔaa mi liɛŋ. We thank God. Kɛ nyɛ nyimaari nya gɔaa nyɛ can ŋäc thok Nuäärä. We thank God. Ɛ jɛn na nɔŋ tuɔ tämɛ yɛ thok Nuäärä ruacdɛ cɛ ŋäc yɛ jɛn i̱ wän cɛ rawdɛ nyɔk mathin. Tämɛ yakɛ thil yɔ but inan ɛ bi rɔɔdɛ ka̱a̱th. Ɛ jɛn ɣöö biɛ ŋa̱cni gɔaa ɣöö ji̱n ŋäc mi lul mi duŋ ti. Okay. Kɛ ɣöö kɔn ɛ nya wa̱i̱ ni ca nya rot tuɔ̱c yɛn ɛ duɔ̱ny kɛ wi̱c jiɔ̱k ni dhɔra ni kä köpɛ ya nɛy dap rɛɛw ca nɛy dap kä kiny nɛy nɛy bi cäŋ thi̱n. Nyɛ ca nɛy dap kä ma kal ɛ cɛ wä thi̱n tu. Dap kä nɛy dhɔra ni ciendä. Bi kɛ ruac yi thok Nuɔ̱ɔ̱ri mi ko̱k ko̱k thil ɣöö am. Kä kɔn man thun ti thap ti bɛy bɛy. Cikɛ kɔn man thun ti gɔw. Bakɛ ji̱ jiök gat ɛ cä nyaatdɛ ruac yi thap thap cakɛ ji̱ liŋ. Bä i̱ yo̱ no̱o̱ŋ kä green tɔl a ciök kä bi nyɛ can i̱ tuar kɛ ɣöö panan ŋa̱c tuar. Duɔ̱ɔ̱r tith ɛ cuet go̱o̱rɛ cɛ nyal mi thuɔ̱ɔ̱. Nyam na la guɛc jɛ nɛy diaal. Ai, green tɔl nyam duŋ tith beautiful mi ca i̱ thur kɛɛlɛ. Jiö na la guɛc rɛy dɛ gɔaa beautiful ya ni thur kɛɛlɛ nyaatdä. Jɛn ŋän man thu pa̱ny bä tuar tuar ɛn. Ai, bä rɔɔdɛ wä go̱r ji̱ tuar i̱, but ai cä lar bä tuar. Ɛ ka̱n nɛy ti kɔn baŋ cä kä ka̱n kɛ ni jek kɛ wä tuar mi aŋä kɛ yɛ lɔ̱ŋ. Ka̱n aŋa yɛ di naŋ raar ɛ ka̱n jɔk dɛ coth ɛ ji̱ tuar ti thuɔ̱k. But bä tuar ɛn i̱ ti tuar ma bɛ bä käc raar la man nyaat. Ciekɛ dan wa jɛn kui̱ raw. Kä puɔt kɛ bul nyaatdɛ, kä nyaatdɛ mi nhɔk ɛlɔ̱ŋ. Cɛ wee bul nyaatdɛ kua puɔt dɔ, bul nyɛ kunɛ kua puɔt dɔ. Tiɛmɛ ta̱a̱ duel, bi cie nyaatdɛ ŋa̱t, tiɛmɛ ta̱a̱ duel, tiɛmɛ wä raar, bi cie nyaatdɛ ŋa̱t dɔt. Tiɛmɛ ta̱a̱ duel, bi nyɛ gunɛ yɛ thilɛ man. Cuɛ yɛ käc raar la wee tɛ nyɛ gunɛ tɛkɛ man. Ɛ jɛn käny bi käny kɛ ŋa̱ raar. Kɛ ɣöö la̱a̱k yiëë nɛy ɛ puc kuɛn ya gɔaa. Bi nɛy cuɛt kɛ cuɛt in kɛ ɣöö ŋua̱a̱m bɛ nɛy kui̱c jɛ yɛn nɛy kua dhor mäni nɛy kua cuɔl nya liɛth in thilɛ mi lɛ wä. Ku nɛy tuar i̱ jɛ wei. Ɛ jɛn ɛn an dɔ̱ŋ tuɔɔk nɔmɔ. Ɛ lɛ ɣöö tha̱a̱kɛ nɛy da̱ŋ ŋuan yaŋä ti walay green tɔn nyam duŋ ti dan te gɛgɛ dun nɛnɛ. Cuɛ ben inɛ cu yɛn bɛ ruac walay nyam gɔaa lɔ̱ŋ. Ayo, ɛ jɛn nyaadu lat yɛn kɛ lat mɔ. Ɔ, jɛn nyaadu. Ayo, yɛ nyɛ nyumaar. Ca cɔl i̱ nyaa gɔaa nyɛ beautiful too. Bi li̱w ni yɛn. But ɛ jɛn wä bia ŋa̱c ɣöö mani. Bia man jiɛ but raar luaak Kuɔth bia man lenɛ jiɛ but raar green tɔ la cio. Thäm wäk. Tuan nɛ yɛ kä pal nɛ yɛ kä lat nɛ yɛ green tɔ la cio ay ay ay. Inya ŋuɛn ni jɔ. Kɛ kɔn dam nɛ yɛ kɛ ŋuɛda. Ri̱c gathar. Ya wec mi ci ya nɛ nɛn jäl nɛ yɛ kɛɛl nɛn wun nɛ yɛ nyam gɔaa mi wi̱i̱ rɔɔdu pal jɔl inyɛ ciɛ mi nyal. Gɔaa di wä mi gɔɔ nyiet ciɛ mi nyal dan bi yɛ buɔl cu mi ciɛ jɛn ay bak a ji̱ yɔt. Kä nɛ mi nɛn kɛ kɔn nyier bor cär bɛy bɛy ni ŋua̱ bä ni thin. Nyam mi pɛl wut inan bi jiɛ rɔɔdɛ. Bɛ ŋa̱c ɣä rɔ ji̱ nyal. Ɛ jɛn nan dɔ̱ŋ tuɔɔk ruac thok nuɛr mi wi̱i̱ dhɔriɛn ruac thok jɛn nyam ruac thok nuɛr wi̱i̱ thok nuɛr mi ɣä kɛ. Jiö ji̱ malɛ tɛti malɛ mi gɔaa bia nyuur bɛ moc kɛ cay and then bɛ jiö man jɛ ti cäŋ kɛ thok nuɔrɛ mi clear. Kä cɛ te duel tɛk kɛ kitchen. Kɛ tɛk kɛ guɔr kɛ ti kuɛ look after. Nyam mi gɔaa ci nyam mi ba la thiec kɛ ni jɛ kɛ ti tɔnɔ nyam dan duɔr. Yɛn cä lar ji̱ ŋäc yɛ rɔɔdu yɛn ɛ da̱ŋ wan jaŋ ɛ yaŋ ɛ yɔt ɛ kɛ kɛ nyɛ nyuma thiec yɛn ɛ mäth. Ɛ jɛn na nɔŋ bä lar yɛn ɛmɔ ya thi̱n ya wi̱i̱ wanɛ. Yɛn ɛ ni kɛ ɣöö ba ni yɛn wärä mɛn guɔr wɛ ti tiɛn ni ya cu diɛt kɛ jiön ɛ ni gɔaa ɣöö kua polo ni ta̱a̱ nyaŋ gɔaa jɛn ta̱a̱ bi yɛ luäk. Kä jɛn ta̱a̱ na nɔŋ banɛ rɔ̱dan ku liŋ ɛ yɛ cäŋ mi ci jɛn ɛ lat mi di̱i̱t. Ɛ jɛn na nɔŋ tuɔɔk nɔmɔ ɣän ni thank you. Kuën ɛ yɛn kuën diaal ila thiec but ɛ nyam tɔt. Yeah, ɛŋɔ ni run a wäl bäkɛl kɛn kɛn cop thin yɛ run a wäl ŋuan kuɛl wä kä run a wäl dhiec pay bä ŋuan bä ben. Nyam tɔt ci nyam dit. Cɛ kari ni rɔɔdɛ gɔaa. Jɛ na dɔŋ dee lar yɛ 2011 guam. Yeah. Ɛ jɛ na dɔŋ tuɔ ci nyam dit but cɛ rɔɔdɛ kari ni gɔaa. Yeah. Ɛ jiɛn na dɔŋ tuɔɔk ŋäni thank you bia te mal in dial Kuoth mal ɛ yɛ puɔth ŋän jiɔni yɛ ɣöö yuɔth ɛ gak piny. Waŋ gak yuɔth ni jɛ piny. Na ci gak kɛ AI. Okay. Cuanɛ rɔ̱dan ca lany bä kɛ ɣöö technology mi pay ben jɛ ti thi̱n iwän. Mi ci raa la wä gak kɛ ɣöö cɛ nɛn ɣöö tëëkɛ ram mi ca mat kɛ jɛ kä tɛn nɛy ti ruac ji̱ ŋak ca yɔ go̱o̱ri ŋueen ɛ go̱o̱ru kɛ ŋu kɛ ŋu kɛ ŋu. Ɛnɔ ci diɛ thi̱n. Mi ci ɛ go̱o̱r ci jɛn bi wä jakä ɣöö bia go̱o̱r yɛn ɛ thɛlɛ. Ɛn ya ɛ mat ɛ AI bä ɛ kac nɔ. Ɛ jɛn ɛn an dɔ̱ŋ dee la̱r kɔn nɔmɔ bia tekɛ mal yɛn diaal kɛn Kuoth mal ɛ yɛ puɔth bia niɛn mal yɛn diaal. Ɛ lɛ go̱r ɔ bä yɛ ben nɛr kɛ mal ɛ. The last word kä ŋa dee la̱r ciɛ ma̱a̱r ni ciɛ bo̱r cäär. Wec gua̱a̱r yɛn wecdan cɛ da̱k. Okay, ko̱r yɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ. Kɔn näk yɛn rɔɔdun as kɛ yɛn gal lɔkä. Mɛn dɔ̱ŋ dee ku la̱r yɛ thi̱n. Carɛ ɣä. Carɛ rɛydɛ. Yɛn min lo̱k yɛn a lo̱k yɛn i̱ yaam no̱o̱ŋ a dhɔrun mi ci an a woc dhɔrun bia lo̱c nyuur bia biɛt kɛ biɛtdun. Nɔmɔ dɔ̱ŋ dee la̱r yɛ cia bi thuu. Okay, bɛ dhil thuu ni kɔn. Ŋäc yɛn mëëdan ɛ dɔ̱ŋ ci tuɔɔk kä kun ma puur. Ci wun diaal cikɛ thuɔ̱k gaat ti tɛr kɛ ko̱r itäm kɛ kɛn gaat ti kɔn i̱ a gua̱n ikiɛn näk kɛ 2013. Mi wa kɛ nyɔl liŋ dɔɔr bikɛ puɔy ɛ guut in cieŋ. Nɛ mɛ ciɛ dundun kärɔɔdun. Min dɔ̱ŋ dee la̱r yɛ. Guiy guiy kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn a bärä mɛrɛ waŋdu lɛ lɛp. Mɛrɛ kɛ lɛ guiy nɛy ti kɔ̱k. Kä thiak cɔn kɔn kɔ̱kiɛn kɛ thil guam thil a iwok thil guam thil kumɛ. Rɛy nuɔrä kɛl. Ɛ jɛn ɛ dan ɛ la läŋ nɛ yɛ kä ɣöö kɛn di̱tkun. Ɛ ca kumɛ mi ci rɔɔdɛ liŋ a ca nɔŋ bia rɔɔdun bɛ da̱a̱k kä rɛw kɛ jɛ bia rɔɔdun tim. Tim nɛ yɛ lɔŋ nɛ. Mɛ dan ɛ kän ni cop la man ɛ pal kɔ lɔŋ ɣöö cɛ dee tuɔɔk dhɔran. Ban mi cɛ ku tuɔɔk ɛn täämɛ. Mɛni lɛ nyuuri lɛ ji̱n kärɔadu. Nyuuri la diet wec mɔ. Nyuuri la ŋuɛt wec mɔ. Nyuuri la ciɛ wec mɔ. Nyuuri la nyɛ wec mɔ. Nyuuri la dhɔl wec mɔ. Bi nyuur ala ram mi ci na dieth wec mɔ. Bi nyuur ala ram mi ŋäc yɛ ɣöö wec mɔ jɛn gua̱a̱du. Bi lɛ car. Nɛ mɛ näk ni gatkun. Jak ni dhɔrun kä bɛ can forever. Guɛy rɛydɛ, guɛy gua̱r. Guɛy rɛydɛ bɛ kɔn thuk. Liɛŋɛ tin kɔn lat kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛ kui̱dan. La guɛc kɛ jɛ tɛɛr kɔn ko̱o̱r kɛ dɔɔr. Mɛn jɛ lɛ tɛɛr kɛ pɛlɛ. A ba kulɛ ŋa̱c ɛ naath ɛ ɣöö kɔn la gaŋ kɔn rɔɔdan lo̱k kɔn i̱ yaak kɛ ci kɔn na dɛp. Mi ci yaak ben bi ko̱o̱r bɛ tuɔɔk. Banɛ yaak banɛ jɛ woc. This time kumɛ Salva Kiir jɛn go̱o̱rɛ. Kumɛ Salva Kiir kɛn gaarɛ tin kɔn ca wec kui̱. Kɛn kɔn dɔ̱ŋ go̱o̱r kɛ ɣöö dɔ̱ŋ bi tuɔɔk dhɔran. Enough is enough. Gat Bor ca dee yɛn woc ni kumɛ Salva Kiir math. Ɛn ɣöö bia nɛn rɔɔdun bi kumɛ Salva Kiir support ni yɛ muɔɔk. Bɛ support ni lia̱a̱dun muɔɔr kɛ ɣöö go̱o̱r ni ɣöö thiak cɔn ni ca lɔw da duɔp. Kɛ ɣöö ŋäc jɛ ɣöö nɛnɛ buɔ̱m nuäärä. Te kɔn kɛ ten mi tɔ̱thin. Ɣöö mi ku kɔl bi leth kɛ jɛ kä ɣöö buɔ̱mdan ci kɔn rɔ liak kɛ jɛ. Kä ci kɔn na tuat kɛ jɛ. Bum ni nɛy ɣöö bum ni nɛy thilɛ jɛ. Ci kɔn puɔt drama nɔmɔ thilɛ jɛ. Nɛn kɛ ni jɛ ɣöö lät kɔn ni jɛ puc. Kɛ mi nɛn ram mi cuay na kä ɣöö bia lat jɛ gɔaa, bia lat jɛ gɔaa, ciɛ ram gɔaa ram. Bia lat jɛ buɔ̱mɔ, bia lat jɛ buɔ̱mɔ, ciɛ ram buɔ̱mɔ ram ɔ. Kɛ ji̱n mi bum mi di̱t cu lan jɛ lat dee yo̱ nɛn dee ŋa̱c ɣöö jɛn pek bum a duun mi ci län ɛmɔ. Nɔmɔ jɛn a nɔŋ dee lar kɔn gat Bor Car. Guɛy cieŋ. Guɛy dhɔran. Mëë ya kɔn nuŋ tɛɛt. Thilɛ ram mi ci ruac. Canɛ jɛ lat. Mëë ya kɛ nuŋ ja̱a̱ŋ. Canɛ jɛ lat. Jɛm ni ti la but kɛɛl kɛ kɔn 24/7 kɛn kɔn ma wä dhɔran kɛ kɛ. Tɛkɛ mi dee yɛn a guiy kɛn yɛn a lat. Ŋu cia wecdun pälikä. Kä ŋäc yɛn ɛ ɣöö ca yɛ bä kuɔth la yɛn kärɔ. Yɛn gaari ti kɔn la nuɔr wewni. Enough is enough. Ca yɛ dee jiök gat ɛ wur mi dɔ̱diɛn mi te ciekdɛ te mi̱th te gatdɛ te gɔ̱rä kuec lɛ wä jiök ji̱n i̱ wërɛ. Bi ciekdu kɛn gatdu bikɛ wänä kä bia accept. Nɔmɔ guiy yɛn dee nhɔk cie muɔr kun. Nɔmɔ kä ruaadɛ dee cie muɔr kun nhɔk. Dee i̱ ja̱a̱k wee ji̱n i̱ wërɛ bi gatdu kɛn ciekdu bikɛ wänä ram mi ci gatdɛ kɛn ciekdɛ tɔ̱. Ben ni kä ruac ɛmɔ mi wä kɔn ka agekɛ. Ɛ ku kɔn wä kä thuɔk. Nɔmɔ jɛn naan dɔ̱ŋ lukɛ. Mi cia loc kä Jubɛ tämɛ cia wä pua̱t Bor. Gɛ̈t idun inan dɔ̱ŋ cia wä la̱t Bor dee yɛn ja̱a̱ŋ wä gaŋ kui̱ mi. Thilɛ ram mi dee wä Bor. Lakin kɛnɛ iti wuɔc kɛnɛ yɛ muɔ̱ɔ̱n yɛ. Mi cia cuɔ̱ŋ ala yɛn ja̱a̱ŋ täm ya mänkun diaal cia kä awɛl i̱ ya kä naŋ kui̱ ja̱a̱ni. Cia wä cuɔ̱ŋ ala ja̱a̱ŋ. Thilɛ nɛy ti dee wä go̱o̱r luɔ̱ny jɔk thilɛ. Kɛ cia cuuth ɛn ɣöö bia gaŋ nɛy ti kɔ̱kiɛn cia dhɔrun cia bi gaŋ. Nɔ mi cia guic yɛn i̱ cɛ make sense. Ruac ɛ ca lat ɛ wäl nyääl lo̱k ɛ jɛ gal lɔkä ti ŋuan. Amäni gaat in kɔn ti kui̱dɛ ci lɔcdiɛn tɛth kɛ kɛ. Thilɛ wun mi dee ilar i̱ Salva Kiir i̱ cɛ lat ɛ ɣöö ni kɛ lɛpdɛ. Salva Kiir i̱ cɛ lat ɛ ɣöö nɔmɔ tekɛ yɛ lɔ ɣöö ca bi luäŋ bia ku wä bia rɔ̱dun wänä. Ram mi ci lar i̱ yiɛth kɛ ɣöö ca ŋä ja̱ Salva Kiir i̱ na rɔ̱diɛn bä bɛ näk ba lɛl ŋu bi na dhil nän rɔ̱diɛn. Yɛn nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ cia riet Salva Kiir cia kɛ accept. Nɛy tin te rɛy ni wän thilɛ kumɛ mi la̱a̱t kɛn jɛ. Ni nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ te kui̱ kumɛ kɛn cam kɛn jiɔ̱ɔ̱r tɛm ŋot kɛ cuc kɛ. Thilɛ mi wäk. Ɛ min lo̱k ɛ kumɛ wi̱i̱ ɣöö kumɛ thilɛ mi lätdɛ kɛn a. Mi ɛ kumɛ mi tɛkɛ mi lätdɛ kɛn a ca dee lo̱k. I̱ bɛ yuk ɛn i̱ bɛ no̱o̱ŋ, yuk ɛn la no̱o̱ŋ jɛ bɛ yun mi̱th bɛ däni ɛn jɛ. Yuk ɛn bɛ no̱o̱ŋ bɛ yun mi̱th bɛ nyɔk däni ɛn jɛ. Any resources kɔn ni kɛ mɛy ti bi nuɔr rɔɔdiɛn bɛ nak kɛ. Kɔn ni yɛ mɛy ti ba wä nak ga nuɔr. Ɛŋu? Ɛn ɛmɔ mi cia wä kɛ yɛn. Ti ga nuɔr ya rɔɔdiɛn cuɔ cuɔm ni thi̱n ɛ ɣöö in ɛ tiɛm kɛ. Kuec kɛ jɛ mi bi bo̱o̱ni kɛn yuɔth piny tomorrow. Kɛ kɛn ɛ ti tɔ̱ kɔn ni gaatkiɛn kɛ kɛ. Tɔ̱rɔ̱ mi cia wä guic yɛn kɛ yɛn gaat nuɔ̱ɔ̱ri. Tëëkdun bɛc ɛlɔ̱ŋ ciɛ ma. Tëëkdun bɛc ɛ kɛ bɛc mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Nɔmɔ jɛn na nɔŋ ci nɛy nɛn ɛ ta̱w kä gaat ti bä nɛy kɛ bɛ dap dɔɔri. Gaat kɔ ti bä nɛy kɛ bɛ dap dɔɔri ya thok nuɔr ya i̱ gɔr kɛn. Cäŋ ci wee ruac ji̱ ral a nɛn yɛ bit ɛ yɛn ni ɣöö mun mɛ cɛ idee mɛ rit mi ci wee ruac ji̱ kɛ jɛ. Kɛ lo̱w thokdɛ. Ɛn te mɛ jɛn ci nɛy nɛn ɔ. Thank you, thank you nya Gatwec. Thank you nya Warɛga Gatwec Ga̱a̱c. Lɔcdɛ tɛth nya buɔy. Yeah. Nɔmɔ jiɛkɛ. Seriously. Ɛmɛn gaat tin diaal tin name them ni kä gaat tekä Egypt, ɛmɛn gaat tekä Kenya, ɛmɛn gaat tekä Khartoum, ɛmɛn gaat Canada, gaat America kɛɛliw, gaat ti tekä Australia ti. Lo̱k kɛn thokdiɛn. Dee thia̱a̱n ɔ dee ran wä ruac kɛ thok ram dɔ̱diɛn. Kä lo̱k thokdɛ gaat kä la ruac kɛ thok China i̱ gɔ̱a̱r kɛ jɛ duel gɔ̱rä. Ɛ kulɛ jiök kä Chinese ca thom ni jɛ wä language diɛn ɛ very important. Mi cɛ ku kän in language dun ya ɛ gɔ̱r duel gɔ̱rä kä te yɛn kɛ muɔɔr wun mi ruac kɛ jɛ. Ɛŋu cia ŋi̱i̱c ɔ mi la lo̱k yɛn nyin kun ɔ. Nɔmɔ cua guic la wä nɔm tɛɛr iriɛm. Jiäk ɛn ɔmɔ ɛ jiɛn in daan dɔ̱ŋ nä kɔn tekɛ Junub kɔn nɛy ti kɔn gak kɔn tekɛ cikɛ ja̱ŋ. Mi wä na ka gek ja̱ŋ dɔp kɛ ni mac ja̱ŋ muɔc kɛ ni gat kɔn tetkiɛn muɔth muɔth kɛ ɣöö banɛ rɔ̱dan wä na. Ja̱ŋ muɔc kɛ ni nɛy tin di̱t tin la nɛy tin del ti ca gaatkiɛn wä tɔ̱w kä Kenya, ca gaatkiɛn wä tɔ̱w kä Egypt, ca gaatkiɛn wä tɔ̱w somewhere, muɔc kɛ ni kɛ yio̱w ti ba kulɛ wä rɔm gaatkiɛn te duel gɔ̱rä wi̱ni mi. Ɛ jiɛn wä mi bä ku la̱r yɛ yɛn ɛ tɔ̱ ku yɛn yio̱w South Sudan cam kɛ rim gan ti thil mi cuali opportunity mi dee raan ɛ jɛ. Mi dee raan wä duel gɔ̱rä kɛ jɛ ŋa̱th yɛn i̱ gɔaa gatkun tɔ̱ cia tɔ̱w tɔ̱ gɔ̱r yɛn kɛ in ni ram mi cɛ South Sudan mi cɛ ciötdɛ ɛ cɛ buɔp thi̱n ɛ cɛ dɔny gat mɛ cɛ bi luny jɔk. Kɛ ku yɛn kɛ la tɔ̱w ku yɛn gat kɔ̱kiɛn la näk kɛ ciɛ rac cɛ gɔaa. Riɛm jɛn kɛl ɔ kä gat ɛmɔ mɛ pen yɛ wä bɛ opportunity mɔ jɛ dɔ̱ŋ ɔ ci gua̱n li̱w. Kɛ mi te gua̱n mi dee tëk kɛ dɔ̱ŋ dee gua̱n yɛ wä naŋ gua̱c ci gat ku naŋ kɛ kä dɔ̱ŋ dee gua̱n yɛ wä tekɛ power mi cɛ rɛ kɛ power te ji̱. Lakin ni̱n kɛ nyin Kuɔth thil ram ŋäc thaa ci cäŋ. Ŋa̱th yɛn i̱ gɔaa ɣöö tɔ̱rɔ̱ cikɛ bi gɔw mi lätdi mi jiɛ wal ɛn yɛ kärɔɔdu. Yɛn i̱ ti kɔn cɛ yio̱w accept bia gaat Nuääri nä kɛ mi jiäk raan ɛ la jɛn kɛ ba amarɛ dee täth ba ŋa̱c cɔl i̱ riɛŋ i̱ run wa ŋa̱c cɔ woc ba wä tem ba cam kɛ ɣöö nɔmɔ jɛn ɛ kɔn. Kɛ ɣöö kɛ nɛy diaal ɛ kɔn in lar kɛ jɛ ɣöö i̱ Kiir nyääl diɛn wa yiëë, Salva Kiir wa yiëë, whatever wa yiëë. Kɛ nɛy ti kɔn in ta̱a̱ kɛ ni aman ti di̱t. Kɛ mi kuaŋä yɔ woc run in lät South Sudan ɛmɛ and then bɛ kuɔt tɛk kɛ mi camä. Nɛy ti kɔn in ku raan puɔ̱k kɛth ni ɣöö ɛn kumɛ nɛmɛ näk ni na mi ca rɔɔdɛ woc wi̱i̱ dee bɛl kä lɔ pur. Cɛ dee mi carä kɛ tɛk kɛ gat mi derɛ nä. Mi cɛ nä derɛ nä ni kɛ cross fire kɛ ɣöö mi a ko̱t tɛk rɛydiɛn gat cɛ dee nä kɛ ɣöö nɛnɛ lotdɛ ni. Kɛ ɣöö ɛ jɛn ram mi kuɛl ɛ gaŋ. Kä kuɛl rɔɔdɛ lɛ thop kɛ ɛn kui̱dɛ ram ɔ. Tɔ̱rɔ̱ guɛykɛ. Ŋän ta̱a̱ nɛy ti bä la thank you nɛy diaal ɛ nin 24/7. Lat kɛ weckä nin kɛ thi̱n lät kɛ yɛn la diaal thank you Kuoth malä yɛ puɔth. Yɛn nɛy diaal te kä America lät yɛn lɔ̱ŋ. Okay, kɛ ci raan nin kɛ ci raan Monday tim kɛn yio̱w kɛn kɛ ja. Wiaa kɛ wä nhiam bi Kuoth kɛ cuɔl yɛ la pual puany cia bi riaŋ a puc. Kɛ bɛ yɛ block. Thilɛ ti bia luäŋ kɛ läni. Kɛ lätni ti diaal i̱ ciɛ maari lätni ti diaal i̱ dhɔra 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 bɛ thim bi luäŋ kɛ lät kärɔɔdu. But Kuoth Nhial bɛ pual puany bɛ dhi̱i̱t kä ji̱. Kɛ mi ci rɔɔdu jakä kuany naath bi Kuoth bɛ rɔɔdu jakä kuanydu. Okay, ŋa̱c ji̱ wä lät yɛn ɛlɔ̱ŋ. Okay, kä yɛn nɛy diaal kɔn dɔ̱ŋ te rɛy gan tin cuc gaat te rɛydiɛn tin guɛy kɛ gaat 24/7. Bi Kuoth malä bä bɛ yɛ puɔth rɛy gan wi̱ni. Yɛn nɛy diaal kɔn dɔ̱ŋ gaŋ yɛn gaat tɛɛr yɛn koth thop rɔɔdu kɛ dɔ̱ŋ dee gal rɔ tik. Mi jɛn a lät i̱ puc ɛ thilɛ mi ci mathin bi Kuoth Nhial bɛ yɛ puɔth. Kɔn no̱o̱ŋ ni unity. Ɛn a yɛn nɛy diaal kɔn dɔ̱ŋ nin nyuurä kɛ ruay. Kɔ lat ɣɔw car kɔ bɛ wä tekɛ ram kɛl mi dɔ̱ŋ derɛ wä cieny. Bi Kuoth bä bɛ jiöthkun bɛ kɛ puɔth kä bɛ yɛ moc kɛ happiness. Jɛn ran dɔ̱ŋ go̱o̱rkɛ gaat diaal kɔn jäl duɔ̱mni bi Kuoth malä bɛ yɛ puɔth duɔ̱m dee jäl yɛn thi̱n. Bat ɛ lɔcdun cɛ woc cäŋ. Thilɛ ram bi cieŋ lat dɛ gɛɛr ji̱ ram kɛ rɔɔdu la bar kɛ dhɔrun. Ji̱n mi ci diël kɛ duɔ̱ɔ̱r, do you think aŋa bi bɛ diël kɛ jɛ ɔ? Ɛn nɔmɔ ci rɔɔdu bar kɛ jɛ ɔ. Bi dɛ mɔɔl ɔ guɔ̱ɔ̱r ji̱ cia yɔ thuɔɔk kɛ bar bia yɔ a kuay wi̱i̱ nɛɛni kɔ̱ŋ. Cia tëë mi thuɔɔk bi lɛ jɛ bä. Wee ci rɔɔdu bi rɔ liak kɛ wec ram dɔ̱diɛn. Kä bäny ni wecdu piny mëë ran ben i̱ jiök why you not go back to where you coming from. Bi lɔcdu bɛ jiɛk kɛ jɛ riet ɛmɔ kä thil gua̱a̱m bi lɛ loc thi̱n kɛ wee ci jiɛn thi̱n nɛ kɛ wee ci lɔcdu jiɛk thi̱n. Tɔ̱rɔ bɛckɛ. Cuarɛ put baŋ mi thil mi wi̱i̱ thi̱n. Please cu rɔ lɛ jakä bi wä li̱w kä thara. Ɛ bɛ kän ya cua̱rdu tɔ̱ dhɔrun. I̱ kɛ bar rɔɔdu kɛ mi kui̱ luɔtdɛ mɛr kɛ mɛ thil mi letdɛ kä na. Kɛn gat dee yi ben i̱ walɛ tämɛ thilɛ a maar ni ti ca wä täth. Bä bi confuse ni kɛn baŋ yɛn kɛn i̱ tha̱a̱ŋkiɛn kɛ ɣöö bi tɛɛr i̱ ko̱r kɛ ko̱r wec mi naŋ ji̱ kä thiecin. Ɛnɔnɔ. A bä tɛɛr i̱ ko̱r i̱ ba bä math ni ko̱aŋ jɛ thuɔp in a jal kɛ gurum ni jɛ thuɔp in. Ɣɔw thil la̱a̱c. Bi wä ɣen ɣap mi bum ilɔ̱ŋ ba i̱ wä tuɔm kɛ wäl bi thiec ni kuän. Bi ɣen ɣap ba wä kɛɛr i̱ ji̱ cɛ thil thar. Yuaŋ ɛn ina thil mi la̱t kɛ kɛn a wi̱i̱n ti ri. Ŋuani ɣöö mi ci puny ni jɛ kɛ buɔ̱m lɔaacdu gua̱a̱du mi ci nyuuth thi̱n ɔ ci duundu tuɔɔk määth ɛ yɛn wi̱i̱ kɔn ni dɔ yaandu. Ɛnɔ ciɛ bɛ tuɔɔk kɛ kɔ wa̱a̱ri ti kɔn la wur kɛ na kɛ ɣöö ɛn business wa̱a̱ri. Ɛ business mi la mal wä kɛ ɣöö thil ram mi nhɔk jɛn tämɛ bi lɛ ja̱a̱l baaŋ ba ciötdɛ lɛ yiɛth ɛ kuɔɔk. Ɛnɔnɔ mi ciɛ la̱t ni kä bi lɛ jɛ ti thi̱n i̱ nyin ku duan amäth ci kä duan amäth. And then ŋot dee ria̱ŋ dee riɛ jɛ ria̱ŋ mi la kua tuɔɔk mäth. Ria̱ŋ dee di̱t ti tuɔɔk kɛ kɛ ko̱r mi di̱i̱t kɛ ɣath ɣath mi ro̱ŋɛ. Ɛnɔnɔ thilɛ mi lat kɛ kä naakɛn. Muɔckɛ ni ji̱ kɛ tɔma jakɛ ni ji̱ kɛ yɔ̱ŋ muɔɔr muɔckɛ ni ji̱ kɛ biliti thil guut cikɛ luäŋ kɛ pey kä wäni kɛn kɛ mi bäkɛ. This is too much. Gɔaa ni ɣöö lɛl duun mäth lɛl ɛ mäth ɛ mäth ɛ mäth biɛ lɛl kɛ lɛ buɔl mɛ nuɛl mɛ dan. Tuuc jɛ kɛ kɔ kar pɛni. Mɛni nɛ yuɛ ti muɔny muɔny kuan ni nɛn kuan ko̱r kɔn yuɛ kɛ lɛ bä kɔn tɛmɛ dukan ni ca market. Tuuc jɛ mäth mɛ dan la bɛ bi doŋ ni ji̱ bap ni kidɛ. Mi ci i̱ doŋ bap and then bɛ i̱ jiɔ takɛ kar pɛni kä ti jalä te mi thil ji̱ yio̱w kɛ bap doŋ ni ji̱ bap a ku liɛp kɛ ji̱ mi wi̱c yio̱w ku jiɛ dit ŋä kam yio̱w ti nɛni kä that time thilɛ ɣɔw mi cɔal i̱ pɛ ID mɛ jakɛ ji̱ kä yio̱w ku ni duel thilɛ jɛ wä ni ji̱n bi loc kä jɛ raan biɛ wi̱c nyɔ doŋ bap biɛ jiɔ yio̱w kä go̱rɛ kɛ kɛ ɣöö ŋäcɛ jɛ tɛm cɛ naŋ kä ji̱ bɛ kä kam ji̱. Ɛn a bi biɛn ɛ du biɛ bi grow kɛ jɛ mɛni mɛ cɛ wä kä ci ca mɛni mɛ yɛ pul yɛ noŋ la yiath kɛ jɛ. Tämɛ ci cɔpdɛ cɛ la duɔ̱ɔ̱r. Duɔ̱ɔ̱r mi lɛl yɛ mäth ɛ mäth ɛ mäth ɛ ci wur kɛ jɛ. Bi Kuoth Nhial bɛ guic. Bɛ rɛp. Ɛ jɛn na nɔŋ go̱rkɛ. La tuuwɛ mäth bi cuuc thi̱n. Thilɛ mi jiäki ɛ tiep. Cäŋ ɛ ni ɛn lottery ŋä mɛ la liŋ yɛn ɛ wiɛn kɛ. Ɛŋu kanɛ mɛ win ram mi ŋot kä lay. Mi la wa kam i̱ duaŋ mi ba naŋ kä ɛ kɛ tomorrow. Mi thilɛ mi bɛ lɛ wä lɛl jɛ bi yio̱k wä loc kä kumɛ. Ɛŋu kanɛ mɛ win ɛ young man. Mi dee lay dee enjoy kɛ jɛ. Mi dee ti gɔw lat. Ɛŋu kanɛ mɛ win ɛ kɛ ɣöö mi la nɛn kɔn mi la win dɔŋ. Okay? Anything thil mi jiäk yithi kɛn i̱ leth ri gi̱th. Ɛn dɔ̱ŋ mɔ dɔ̱ŋ tuɔɔk ŋa̱r kɛ jɛ teni jɛn kɛ run i̱ 15 mëë dan. Ci ji̱ lɔ ti riŋ bä ŋɔ̱a̱ŋ kɛ jɛ ɛ ca ŋa̱c ɣöö ɛ kä kua kam kumɛ bikɛ ba kɛ lɛ wä luɔt dɔŋ dɔ̱ kɔ̱kiɛn ɛn ŋuɔt puɔ̱nykiɛn kɛ bum. Ba kɛ yök kam jɛ. Bɛ cu lɛli kɛ ŋu. Bɛ nyɔk käm ni kɛ kumɛ kɛ ci thamandɛ rɛy tɛkɛ jɛ thok. Kɛ ɣöö mi jɛ ɛ mi kam kɛ jɛ kɔc. Thilɛ lethri mi ci inɛ ba lethri ni ɣöö cɛ yio̱k ɛ kɛ thok thin mɛra. Mi la wi̱i̱ tɛm walɛ mi ci ɛ bä la kä ma cin mɛ jiön ji̱ thilɛ yio̱k kä cɛ yio̱k ku naŋ already. Ɛ jɛn kualɛ cɔl jɛ gambling mi yɛri wi̱du. Kɛ la guiy jɛ deri jɛ jɛ kä ciɛ bi jɛ. Ɛnɔnɔ. Tëëkɛ story mi bä lat yɛ kɛ kui̱dɛ ɛ gambling nan. Yɛri ti ŋuan. Ciɛ kiɛ kap kɛ yio̱w thɔndɔ. Yio̱w thɔndɔ dɔ̱dɔ̱ŋ dee duel gɔ̱rä gan kɛ. Derɛ yuɔr piny thi̱n dɔ̱ŋ derɛ bil kɛ diaal kɔn ŋuaŋ kɛ jɛ. Derɛ kɛ yuɔr piny thi̱n. Jɛn ram mi dikɛ. Mi la ram mi di̱i̱t pany jɛn ni kɛ bi yɛl yɛ bi dee yan ya yio̱w kam yio̱w. Kɛ kap kap dɛ. Ɛnɔnɔ cuɛ ben ya kɛ gambling ɣöö yio̱w ti cɛ jɛ ti dɔ̱ŋ derɛ more than yio̱w ti cärɛ kɛ yio̱w kɛ tɔrɔ derɛ kɛ lɛ wä nyɔ jɛ. Kä kɛ kɛn the last money kä jɛ. Cuɛ kä wä yiath kɛn diaal. Ba jiɔ ay, woli guam duŋ ti lɔŋ a jɛn. An tämɛ cɛ cop guam ɛn tämɛ mi ci yuɔn a ci nambär mɛ cu lɛl a. Ay, deri win. Ay, mi ci lɛl. Cɛ ŋɔak i̱ yio̱w diaal cikɛ thok. Okay, kɛ ɣöö man an jɛn cɛ pal kɛ Kuoth i̱ ci Kuoth ɛ dɛɛrɛ, kiɛ Kuoth ɛ cɛytan. Ci Kuoth ɛ dɛɛrɛ kɛ ɣöö bɛ tɛm mi gɔam bi wä jɛ. Cɛ wä thil mi cɛ jɛ, ca wä dhil naŋ ni yio̱w kɛ tɔrɔ. Kɛ ɣöö di, kɛ ɣöö thil mi bi jɛ. Ɛ kɛn i̱ yɔp thi̱n. Thil mi bi jɛ, ɛ kɛn i̱ cuc thi̱n. Thilɛ. Ti diaal bikɛ dhil lat, bɛ kulɛ wä gɔaa. Bi kɔn cuc thi̱n, bi kɔn suffering thi̱n, bɛ kulɛ wä gɔaa. Bɛ kɔn jiääk bɛ la pɛnɛ bi ŋul tëëdi. Mi ci give up. La nyɔk rɔɔdu jiɛc thi̱n. Kuoth ɛ guic ɛ wee jɛn ɛ go̱o̱ri bɛ yuk kami. Bi kulɛ enjoy. Kɛn ti diaal kua bi enjoy tämɛ ka wa̱i̱ni ni in shopping center ti di̱t ti a ciöt kan kiɛn gɔaa thi̱n. Tok raan kä guandɔɔŋ guandɔɔŋ nɔmɛ raan. Tok raan ni kä guandɔɔŋ guandɔɔŋ nɔmɛ raan. Ɛn tämɛ ci lɛ bä riaŋ ni gargar ɛmɛ diɔ̱ɔ̱kdiɛn kɛ jɛ. A kɛn tɔ̱rɔ̱. Go̱o̱nɛ jɛ ɣöö liɛŋnɛ mi naan la tëk. Tëk thilɛ shortcut. Ram mi puc laydɛ, puc laydu the way. Ɛn puc jɛ. Mëë ci ram mi dɔl tɔk tɛth lɔcdɛ lätdɛ nyinkɛ ŋäcni yɛ wä puc ni jɛ lacdɛ. Ɛn ɔ mɛni ji̱n bä puc ni lacdu. Cuanɛ rɔ̱dan käm piny kɛ ti lat kɔn kɛ ɛn ti lat kɔn kɛ ti. Thil gua̱a̱m ba kɔn naŋ thi̱n. Kɛ ɣöö ŋot ɛn ram mɔ ci pual i̱ lat jɔɔr i̱ ŋot cɛ bi jiɛɛn kä community. Kä ciɛ bi luɔ̱ŋ kɛ wuɔc kɛ lɛp kä thilɛ mi bɛ ya̱r rɛy nyinä kɛ i̱ kɛ ɣöö ciɛ ci title ɛ ciɛ no̱o̱ŋ thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Ti diaal ɛ dee kɔn ku päl kɛ kɛ cä rɛ mi thilɛ kɛ gua̱a̱m wä kɛ thi̱n kɛ canɛ kɛ ɣɔn kä nothing mi ku kɔn a cip. Te rɔ a kɛn kɔn nɔŋ di goro bä lat walɛ. Kä Green Dollar Show ni a luk thaay tɛdi. Bä laŋ a di̱i̱t malɛ ni ŋuɔk cuɛ nya wee tuɔɔr. Tɛdi gat nyiet cɛ inɛr kɛ malɛ. Yɛ cɔl ŋa panan gat nyi mara wi̱c del a panan gualɛ ni diaal mɛn dɔ marɛ kɛ panani. Mi ci ŋa kul woi panan a yɛn kual kuiɛ guɛ yɛ anɛ. Bakɛ jɛ ku kam ji̱ kua panan gat nyiet kɛ ji̱n bä laŋ mi di̱i̱t. Ani ci dee lɛ nyani jɔw ani ci dee lɛ nyani ciok kɛl mi dee wakɛ ji̱. Yeah. One day yɛn a bi dhɔl kuɛn dɔ̱ŋ bä wak tuar la man nyal yɛ dɔ̱ŋ bä wak la man dhol. Ɛ jɛn tuɔ ban ɛn ta̱ŋ ŋuɔ̱t ɛ cian panan kan ni kɔn pam gura panan ci bi gaa. Cu title panan cu yɛ bi ciɛ bi lɛl jiɛk. Mɔ lɛn mɛ yɛ cuit. Ɛ jɛn na nɔŋ tuɔɔk cɛ dee mɛ panan ɛn tuan ɛ diaal wa cɛ dee mɛ tuɔɔk ɛ. Ɛ jɛn na nɔŋ tuɔɔk ŋän bia te mal in diaal kɔ mala. Ɛ yɛ puɔth bye bye for now. Diɛŋ kɔŋ. Diɛŋ kɔŋ dɛɛr wɛ malɛ. Cɛ nɛr kɛ malɛ. Yɛn ɛ diaal pa yɛn ben cɛ nɛr kɛ malɛ wä. Cɛ nɛr kɛ malɛ. Malɛ yɛ lual malɛ. Cɛ nɛr kɛ malɛ. Luth guɛ malɛ tuk cɛ nɛr kɛ malɛ. Thank you Luth guɛ ji̱ la guiy lɔŋ kɛ Green Dollar Show. Mi tɛk ram mi kuŋ polo ni long, long, long time is you. I appreciate you, my brother. God will bless you. And thank you very much for your commitment too. Kɔn ɛmɛ big commitment too. A big commitment along. Kɔ ŋɔ bi ran guiy ni long time ci ŋuan bi ben bi ɛ bi ner kɛ malɛ bi te guiy. This is mean a lot. Okay. Ɛ kɛn yɛ nɛy ti kɔn in la cual kɛ nɛy ti raan kɛ liep bi da kä ti raan kɛ dhiel. Okay. Ni ɛ nuɔr cɔp mɛ gun ɛ yɛ ɣöö derɛ wä happen ɛ. Deri yɛ lɛ lɛp ji̱n kɛ ɣöö dhiel mɔ te jiö. Deri yɛ dhiel ɛ yɛn bi nɛy diaal a put kɔɔru. Kɛ ɣöö nuɔr dee wä kuanɛ jɛ lɛ lo̱o̱. Irun den nɛy dan diɔk jiɛn. Ɛ muɔlä den nɛy dan ŋuan jiɛn. Mɛn i̱ kɛ thuc jiɛn ɛ kullu. But mi ci ram mi tek kɛ bum luay. Ɛ jɛn inan ɛnɔŋ dee riɛ wä a cip. Okay. Bikɛ kula wä thiec ɔ jɛn mëëdan inɔ. Ɔ ɛ jɛn mëëdan. Ɔ ɛ kuay kui̱ wä jɛn mëëdan ɛn. Ɛn tämɛ mi cɛ ku ca jɛn mëëdan ɛ wä kä ŋa. Jɛ ma i̱ bum luaydɛ kua lat mi dit. Nɔmɔ jɛn inan dɔŋ tuɔɔk nɔmɔ lɛ wec gua̱a̱r. Ni Juliet Aluak Duɔl TV. Ben nhial nyamar kɛ ci ŋa jakä request ŋa ni kɛ mi bi bä mathin kɛ diɛn panani ti bi nhial luth a yɛ. Päl tuar walai tuari ŋän bäkɛ la naŋ. Bäkɛ naŋ tuari bäkɛ la kɛdä. Ɛn tämɛ ɛn tuari yɛ päl kalas. Ɛn ɛ bä rɔɔdä la naŋ raar kɛ nyin ku nya banɛ. Yɛn wen ɛ dial dɛk liw ni tɔk diɛ wen ɛ nyɛ wuɔr cɛ kɛ la kɛdɛ na, that is the problem. Ɛ yɛn tuɔk ɔ wak dee wak ŋa. Hey, te ram liŋ jɛ ji̱ duɔk pɛl a nyaw. La dɔk kuɔn. Ŋu mi wiye. La dɔk yaŋ ji̱ wak ɔ jiɛ tut. Yɛ ji̱n yaŋ dɔk cieŋ. Ha? Duɔr yɛ dee nuɛnɛ. Rol yɛ dee nɛ panan thin yɛ dee bɛl. Yɛ wä mi cuɔ̱ŋ mi state. Ci ma i̱ ci kulɛ käm. Wɛ kuɔ̱ŋ kanɛ nɛn. Wun tuari ji̱n cuŋ ci mi ci rɔɔd kulɛ moc kɔm yi nyuur. Dee yɛ kulɛ ɣɔn nyuur dɔ̱ŋ jɛ. Cu wä di rɔɔd wä cuŋ. I̱ kulɛ tuar. Hey, ciɛ ma bum, bum ɛ bum ɛ dit. Guɛy ciɛ ma i̱ dee jal kɛ jalɛ. Dee ciö bol jal kɛ jalɛ. Dee jɔw jal kɛ jalɛ. Kɛn diɔk ti kulɛ jal gööli. Nɔmɔ guɛy ɛ dee bum. Ciɛ mi dee luɔ̱ŋ. Ɛ jɛn na nɔŋ tuɔ. La ŋeeri nɛ nyɛ wuɔr nyama. Yɛn panan yɛ tuar kulɛ pälɛ ciɛ ma. Ba wec ba kul luɔ̱r. Dɔma, kor ma, kor ma, kor ma jiwos. Kar kuarɛ ni thuɔrɛ mi ti. Ni muɔr mi agɔmɛ. Ka̱n a ŋa̱c ɛmɛ mi kɛt i̱ yɛn i̱ nyuurä tuaar ki ɣöö i̱ rɔɔdä moc kɛ bul kɛ bul do̱nyä tuaar idä cɛ dee mi wä duany ni bul nɛn kɔŋ komi ci ŋul nɛn mi ku nɛy lɔ puɔt kɛ kɛ nyi naath. Ayɛ ciɛ do̱ny tɔɔdan buny buny in gɔaa cäŋ jɛn ni tëë li̱i̱r in. Ki ɣöö dee riek kulɛ ɣɔn kɛ duɔlu. Ay kar ŋa̱c ɣöö därä li. Jɛn dan dɔŋ tuɔɔk yɛn diaal a kua green tɔ la cuk kua tueny lay. Ciɛ ma lac ni kun dee la liɛm ŋɛ kɛ nuɔri. Ɛŋu bi kɔrɔ ku ciɛ ni nɛnɛ. Puɔ̱ny lac ni ti ca jakä ruɛ dee Facebook kɛ ti dee la liɛm ŋɛ bi na cuy. Ala ɣöö bia nɛy polo ɛmi dee liɛm ɛ bi na cuy wec gua̱a̱r polo bulu dan ku click ni jɛ bɛ wä polo wiŋ. Ca kɛ ku thuŋ wä thilɛ mi yɛrɛ i̱ yɔ mi ci raan ben. Bi bi̱i̱w du bɛ rɔɔdɛ mal i̱ kɛ ji̱n followers ram already. Yɛn nɛy diaal can follow, thank you. Yɛn nɛy ti kɔn kän yɛn ŋa follow kɛ ŋa follow. Ɛ cäŋ lo̱o̱ŋ bä ku green tɔ rɛy cok ɛ follow. Don't worry about it. Kɛ ŋän ci follow ni ŋä jɔk ŋän ta̱a̱ kɛ my personal page ni yɛ muɔ̱n. Everybody know that page. But green tɔ rɛy cok page dun. Kuɛ follow kuɛ tueny line. Nyi Julɛ TV ŋän ca go̱r wä bi no̱o̱ŋ and then dun yɛ decline ca yɛ kam nhial, I don't know. A nyɔak ɣɔn kɛ one more time mi cɛ lät kä bi päl inakä. Cɛ lar wä nɛn a green tɔ la cɔ i̱ ji̱ dɛ bɛy. Cɛ lät. Cɛ lar wä thilɛ guest mi kua ɣaat. Nyɔk wä woc ɣaat dunɛ ma kuak biɛ nyɔ no̱o̱ŋ again. Ber. Nyɔk wä no̱o̱ŋ. No̱o̱ni ɛ nyɔk. Luth guɛ. Gat mar yɛ ila thank you ni wan mëë lɛ cie yi rɔɔdu lɛ woc ɔ mäth. Yɛ ila thank you ni wan gat mar ji̱ lɛ di lan mi dit. Turuk. Ɛ lɔc tak ɛ jiɛ lɔŋ. Yes. Ɛ ji̱n mam path ni kɛ tuth. Exactly. You are right. I know, but ɛ jɛn dan dɔŋ tɔ nyɛ wor nyɔ jɛn i̱ duɔr nya mar kɛ i̱ go̱r ɔ bɛ ino. I̱ Julɛ ka luɔ duɔr TV nyɔ ɛ jɛn i̱ ka ini yɛ bi kac raar mäth bi kulɛ wä luny jɔk dɔŋ bɛ i̱ kul bɛ nɔŋ nyɛ wec gua̱r. Cɛ i̱ nhɔk wä bä i̱ ɣaat. Kä I don't even know what happened. Ɛ jɛn dan dɔŋ tɔ. Yeah. Nyɔŋä jɛ prayer request again. Ba yi kulɛ nyɔ ɣɔn one more time dɔŋ bɛ lät. But ni wan ni jɛ ni cɛ goro ba yi no. A ji̱n kuɔn nuɔrä kä pathɛ dɔŋ di nɛy lɛ bä lat ni ci nɛy kui̱ kɔn nuɔrä diali. Nɛy di kɔn la kuɔn nuɔrä liŋ lɛ yɛn ɛ wee gua̱a̱r mɛ ci a na lɛ lɔ moc kɛ tɔ piny ti kɔw ti ba lat. Why? Ɛ jɛn a ŋän dee lɛ bä nöŋ dee lɛ bä moc kɛ interview ŋän this time bä kuɔ kä interview ni kua̱ri kua̱r nuɔ̱ɔ̱ri diaal bä yɛ interview. Yɛn cia tit kun guɛr guɔ̱r kɛ lo̱w la̱t bi ro̱o̱du gɔ̱ɔ̱k.